ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mi ga law. Dai ni April shata praw 3 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Rata, Rumhpang 2 ya shani rai nga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw Madu Yesu nni nkri yubak hkam ai, chyoi pra ai laban bat 5 ya shani rai nga ai majaw, dai ni na lamang hta, Madu Yesu a nni nkri yubak lam, wudang kawan ai hpe galaw na ga ai, anhte yawng myit lawm ai hte shang lawm nga ga law. Hkristu a wudang masat. Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi a mying nsang hta, Amen. Yesu wudang hpai hkawm ai lam hpe myit sumru yu ai lam. Anhte gaw mara hta si wa nga ga ai rai nna, dinghpring ai hta e hkrung nga lu u ga, shi gaw shi hkum hta nan dai hpun ntsa e anhte a mara hpe gun kau nu ai. Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 2, kaji 24. Nawku tawn a man e akyu hpyi ai. Hkungga lara nawku daw jau ai hte ging ai Madu Yesu e, anhte na lagaw nhpang e dingyawm dagup nna, na n-gaw n-wai matsan dum ai hpe hpyi nem nga ga ai. Nang nni nkri yubak hkrum ai hte wudang ntsa e si hkam ai lam hpe myit sumru yu a marang e, shut hpyit mara gaw gade wa n hkru n kaja ai hte, nang hpe gade wa asawng asang chyeju nhtang ai lam re ai hpe, anhte sung sung dum chye lu nna, myit malai lu na chyeju jaw ya rit. Htawm hpang de shut hpyit mara hpe gaw yen kau nna, na tara mungga lam hta hkawm sa shakut mayu ai myit anhte hta rawng shangun ya rit law. Madu e, nye a nten hpe hpaw ya e. Shaloi nye n-gup nang hpe shakawn na ra ai. Karai Kasang e, ngai hpe matsan dum nna mawai la rit. Madu e, ngai hpe karum na lawan rit. Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi kaw hkungga shakawn nga u ga. Shawng ningban na hte maren, ya mung htani htana hkungga shakawn nga u ga law. Langai ngu na sa ra, Yesu hpe sumri dan jeyang ai lam. Na chyoi pra wudang a marang e mungkan ga hpe hkye la sai majaw, Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Tara jeyang ai shara kaw Pilatu dung nga ai. Shi a man e damya zawn tsap nga ai wa gaw, Karai a Kasha rai nga ai, si chye ai hte mara kap ai wa gaw, htani htana ahkrung nga ai, chyoi pra ai Karai Kasang re ai wa hpe jeyang dawdan ai mauhpa n rai a ni? Madu Yesu e, anhte a shut hpyit mara ni a majaw, nang jeyang hkrum sai, hpang de mara gaw yen kau nna, na a tengman ai lam hpe hkan sa lu na matu karum ya rit. Madu a akyu hpyi ga. Sumsing lamu na anhte a Wa e, na mying nsang chyoi pra nga lit ga, na mungdan du wa ru ga, lamu htang hta na myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik wa u ga, shani shanang anhte ra nga lu sha, dai ni anhte hpe jaw mi, masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara ni hpe mung raw kau ya rit, agaw nawng nga ai hte anhte hpe n lu shangun ai sha, myit a lam a kalang shaw mi law. Amen. Anhte hpe matsan dum rit, Madu e. Anhte hpe matsan dum mi. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwi pyaw hta ban sa nga mu ga law. Amen. Kasha wudang hta noi nga yang, kanu sharung sha yaw di nna, wudang makau e tsap nga. Lahkawng ngu na sa ra, Yesu hpe wudang hpai shangun ai lam. Na chyoi pra wudang a marang e mungkan ga hpe hkye la sai majaw, Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Mungkan ga shut hpyit mara mahkra hpe Yesu dagraw la sai majaw, grai li ai wudang hpe hpai ra ai, ba ai hte ahpye alam rai nga timung, anhte shut hpyit ai ni hpe hkye la na matu, kabu ai myit hte dai wudang hpe hkap hpai la sai. Yesu e, anhte myit malai lu nna, Tinang a wudang hpai let, nang kaw tutnawng hkan nang na matu karum ya rit. Myit malai ai ga. Wa Karai Kasang e, shapyit ai wa ngai hpe matsan dum la rit. Ngai myit malai lu ni ai, ya kaw na shapyit mara hpe koi yan kau lu na chyeju jaw ya rit. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum mi. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwipyaw ai hta ban sa nga mu ga law. Amen. Mi ru mi ra yawng hkyen ga ba, kanu a masin salum hpe, nhtu zawn jaw di hkrang ai. Masum ngu na sa ra, Yesu shawng lang kadang taw ai lam. Na chyoi pra wudang a marang ai mungkan ga hpe hkye la sai majaw. Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Yesu kadang wa nna taw nga ai shaloi, shi a hpyen ni gaw shi hpe dang sai, awng sai myit nna, grau asawng asang roi rip nga ma ai. Anhte tara shut ai shaloi mung, shi hpe jahpoi kau ai, shi a nawku hpung hpe shayawn kau ai hte, n hkru n kaja ai nat ni hpe kabu shangun ga ai. Yesu e, na a tara hpe atsawm sha lang lu na matu karum ya e. Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi kaw hkungga shakawn nga u ga. Shawng kaw na hte maren, ya mung nhtoi hta na hkungga shakawn nga u ga law. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum rit. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwipyaw hta ban sa nga mu ga law. Amen. Dai a lu ai wunghkum majan, kasha shingtai chyinghkai ga nu, o gade myi yaw myi ru. Mali ngu na sa ra, lam lapran e kanu hte Yesu hkrum ai lam. Na chyoi pra wudang a marang ai mungkan ga hpe hkye la sai majaw. Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Yesu shan nu shada mu hkrum ai shaloi, kanu a myit kasha kaw tu nna, kasha a myit kanu kaw tu ai. Shan nu shada gade matsan dum yawn hkat sai hpe, kadai mung n chye tsun dan ai. Anhte a matu kasha yan kanu dai yawn hkyen ai hpe hkam sharang la manu ai. Madu Yesu hte nu Maria e, anhte hkrum ang ai nji nmu myit ru myit tsang lam ni hpe, nan hta kam shamyet nna, hkam sharang lu na chyeju jaw ya rit law. Ave Maria. Ave Maria, chyeju hte hpring nga ndai, nang hte Karai wa nga ai, namang hta nang a lu ndai, na hkrit na kasha Yesu mung a lu nga ai. Chyoi pra ai Maria, Karai kanu, ya mung si na jan hta mung, anhte shapyit ai ni a matu akyu ara hpyi ya rit. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum rit. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwipyaw hta ban sa nga mu ga law. Amen. Kasha hkrum ai nni nkri, sumnung shingdi kanu mu jang, sha rung sha yawt hkrap sha rang. Manga ngu na sa ra, Sirene mung na Simun ngu ai wa, wudang hpai karum ai lam. Na chyoi pra wudang a marang e mungkan ga hpe hkye la sai majaw. Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Yesu n-gun yawm wa sai majaw, hpyen la ni Simun hpe shi hte rau wudang hpai shangun ai. Yesu gaw mahkra dang chye ai Karai Kasang a kasha rai nga ai hpe Simun dum chye taw gaw, kabu gara ai myit hte hpai karum na rai nga ai. Yesu e, na a tengman ai lam hpe hkan sa nna, shani shagu seng ang ai bungli galaw let, hkrum ang ai ruya kyindut lam ni hpe hkam sharang ai gaw, nang hte rau wudang hpai shingtau ai lam rai nga ai. Kabu sharawng ai myit hte anhte a wudang hpai lu na matu karum ya rit. Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi kaw hkungga shakawn nga u ga. Shawng kaw na hte maren, ya mung hten hta na hkungga shakawn nga u ga law. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum mi. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwi pyaw ai hta ban sa nga mu ga law. Amen. Ndai wa ja ai yubak hta, Hkristu a nu hpe mu ai wa, kadai n hkrap nga na ta? Kru ngu na sa ra, Weronika ngu ai num jan, Yesu a myi man hpe kasut kau ya ai lam. Na chyoi pra wudang a marang e mungkan ga hpe hkye la sai majaw, Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Weronika gaw Yesu hpe roi rip zingri zingrat nga ai ni hpe n hkrit n kaya ai sha, matsan dum ai myit hte shi a myi man hpe hpajet hte sa kasut ya ai. Yesu gaw Weronika hpe chyeju dum na matu, hpajet hta shi a myi man sumla hpe dem shakap ya sai. Yesu a myi man hpe mada yu ga, anhte a shahpyit mara ni, dai chyoi pra ai myi man hpe gade wa asawng asang ahpye alam di kau nga a hka? Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi kaw hkungga shakawn nga u ga. Shawng pawt na hte maren ya mung jan jana shakawn lawt nga nga u ga law. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum rit. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwi pyaw ai hta ban sa nga mu ga law. Amen. Hkristu hte rau yubak hkrum ai, shi a kanu hpe mu ai wa, n hkrap n na nga na ta? Sanit ngu na sa ra, Yesu lahkawng lang kadang taw ai lam. Na chyoi pra ai wudang a marang e mungkan ga hpe hkye la sai majaw, Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Yesu bai kadang taw ai shaloi, hpyen la ni shi hpe aroi rip di nhtawm, bai rawt hkawm shangun sai. Yesu e, anhte tara tawt lai ai shaloi, nang hpe n gawn n sawn di kau nga ai. Myit malai lu nna, hpang de na tara mungga ni hpe tutnawng hkan madat lu na matu, karum ya rit. Myit malai ai ga. Wa Karai Kasang e, shapyit ai wa ngai hpe matsan dum la rit. Ngai myit malai lu ni ai, ya kaw nna shapyit mara hpe woi kau lu na chyeju jaw ya rit. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum rit. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwi pyaw ai hta ban sa nga mu ga law. Amen. Tinang amyu mara daw e, anu kayat hpe hkrum nga ai, Yesu hpe kanu mu ai. Matsat ngu na sa ra, Yerusalem numsha ni Yesu a lam hkrap ngu hkrap ngoi ai lam. Na chyoi pra ai wudang a marang e mungkan ga hpe hkye la sai majaw, Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Shi a hpang e hkan nang nna, hkrap ngu hkrap ngoi nga ai numsha ni hpang de kayin nhtawm, Yesu gaw, Yerusalem a shayi sha ni e, nye a matu hkum hkrap myit. Nanhte hkum nan hte nanhte a nshu nsha ni a matu hkrap mu. Kaning rai nme law, hpun katsing hta ning di sayang gaw, hpun jahkraw hta kaning di na rai ta? ngu wu ai. Dai gaw, shi mara n kap ai wa dai daram yubak hkam ang yang gaw, anhte mara kap ai ni gade hkrum ra ai hpe shadum ya ai rai. Yesu e, anhte a shapyit mara ni hpe myit dum myit malai lu na chyeju jaw ya rit law. Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi kaw hkungga shakawn nga u ga. Shawng pawt na hte maren ya mung jan jana shakawn lawt nga u ga law. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum mi. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwi pyaw ai hta ban sa nga mu ga law. Amen. Kau da hkrum let n sa hti ai, tsawra la ai Kasha wa hpe, sumnung kanu mu ai le. Jahku ngu na sa ra, Yesu masum lang kadang taw ai lam. Na chyoi pra ai wudang a marang e mungkan ga hpe hkye la sai majaw. Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Kalawari kawng de du wa ai shaloi, n-gun htum wa sai majaw, Yesu kalang mi bai kadang taw wa sai. Hpyen la ni shi hpe gang sharawt la nna, wudang naw hpai na matu adip arip di ma ai. Tsawra matsan dum n byin ai Yesu e, anhte law law lang shahpyit kau sai ai rai timung, nang hkyen masa jaw ya nit dai. Hpang de anhte lama shut kadaw wa yang, bai rawt myit malai lu na chyeju jaw ya rit. Myit malai ai ga. Wa Karai Kasang e, shahpyit ai wa ngai hpe matsan dum la rit. Ngai myit malai lu ni ai ya kaw nna shahpyit mara hpe gaw yen kau lu na chyeju jaw ya rit. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum mi. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwi pyaw ai hta ban sa nga mu ga law. Amen. Tsawra la ai, o kanu e, nang hkrum sai myi ru myi ra hpe, ngai hkam na sharai ya e. Shi ngu na sa ra, Yesu a hpun palawng hpe raw kau ya ai lam. Na chyoi pra ai wudang a marang e mungkan ga hpe hkye la sai majaw. Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Yesu hkum ting ahpye alam rai nga ai majaw, shi a hpun palawng hkum hta kap nga ai. Palawng hpe raw kau ai shaloi, hkum hta na hpyi mung gaw nang wa ai majaw, machyi kaba hkrum sai. Yesu e, anhte a hkum shan ra marit ai a mara ni a majaw, nang ndai wa n chye ai yubak hkam la nit dai. Anhte hkum hpe up hkang da nna, mai kaja ai hte san seng ai hku hkan galaw lu na matu karum ya rit. Madu a akyu hpyi ga. Sumsing lamu na anhte a Wa e, na mying nsang chyoi pra nga let ga, na mungdan du wa u ga, lamu dang hta na myit nga ai hte maren, ga tsang du wa u ga, shani shaga anhte ra ai kasha, dai ni anhte hpe jaw mi, masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi, agung alang nga ai hte anhte hpe n dui shun ai sha, myit hta lam hta na shaw la mi law. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum mi. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwi pyaw ai hta ban sa nga mu ga law. Amen. Hkristu Madu sharawng awng ai, shi hkum nan hpe tsawra ai myit, ngai hta e shaja ya rit. 12 ngu na sa ra, wudang hta Yesu hpe jen da ai lam. Na chyoi pra ai wudang a marang e mungkan ga hpe hkye la sai majaw. Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Wudang hta noi nga ai Yesu hpe mada yu ga, shi a lata ladawn ai gaw anhte hpe hkap la na matu rai sai. Shi a baw gum nga ai gaw anhte hpe htinglu htinglai ya na matu rai sai. Shi a garep nhkrem waw nga ai gaw, shi a asai hte anhte a mara ni hpe shatsai kau na matu rai sai. Yesu e, nang anhte hpe tsawra nga ai daram, anhte nang hpe nhtang tsawra lu na chyeju jaw ya rit. Tsawra ai ga. O tsawra ai Karai Wa e, nye a myit masin mahkra hte nang hpe ngai tsawra nngai. Na matu manang wa hpe mung nye hkum hte maren tsawra nngai law. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum mi. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwi pyaw ai hta ban sa nga mu ga law. Amen. Chyoi pra nu e, nye a myit hta, Hkristu hkrum ai hkala nba, ja ja rai dip shakap ya. 12 ngu na sa ra, wudang ntsa e Yesu ntsa hti ai lam. Na chyoi pra ai wudang a marang e mungkan ga hpe hkye la sai majaw. Hkristu e, nang hpe anhte chyeju shakawn nga ga ai law. 3000 wudang hta noi nga ai hpang, Yesu ntsa di mat sai. Wudang ntsa e shi si hkam ai lam gaw, masha yawng a matu Wa Karai Kasang hpe htingrai htingrat ya ai gawng malai hkungga rai nga ai. Dai gawng malai hkungga hpe misa hkungga hta myit dum nna, bai nawng ya ai shaloi, shi a htinglu htinglai ya ai chyeju hte nan jawm pawng nga ga ai. Madu Yesu e, misa hkungga hpe sharawng awng ai myit kaba jaw ya rit law. Kamsham ai ga. Dingman ai Karai Wa e, nang gaw shut n chye, masut n chye majaw, nang tsun da ai mungga nga manga hpe ngai kamsham ai. Na nawku hpung shangun ai lam hpe mung ngai myit chyum nna kam ai law. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum mi. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwipyaw ai hta ban sa nga mu ga law. Amen. Nye a Madu, Ningsha Yesu, hkam sharang ai yubak lam hpe, ngai hpe garan jaw ya e. 13 ngu na sara, Yesu a moi mang hpe wudang kaw nna shayu la ai lam. Na chyoi pra ai wudang a marang e mungkan ga hpe hkye la sai majaw. Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Wudang kaw na Yesu a moi mang hpe shayu la nhtawm, kanu a lahpyen hta mara tawn da ma ai. Yesu hpe mada yu ga, shi a myi n mu sai, shi a n-gup chyip mat sai, shi a garep nhkrem hte lagaw lata waw nga ai. Shi hpyi mara hta na anhte hpe hkye la nna, lamu mungdan de woi la na matu, shi nde wa yubak hkam la sai. Yawn hkyen kaba hkrum nna sharung sharawt nga ai nu Maria e, Yesu a tsawra ai myit anhte hpe grau nna dum chye shangun ya rit. Ave Maria. Ave Maria, chyeju hte hpring nga ndai, nang hte Karai wa nga ai, numwa kata nang a lu ndai, na hpyi hkrum na kasha Yesu mung a lu nga ai. Chyoi pra ai nu Maria, Karai kanu, ya mung si na ten hta mung, anhte shut ai ni a matu akyu ra hpyi ya rit. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum mi. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwipyaw ai hta ban sa nga mu ga law. Amen. Wudang hta si ai ningsha hpe, nang hte rau n-gaw n-wai rai, prat tup e hkrap na sha rai. 14 ngu na sara, Yesu a moi mang hpe lup ai lam. Na chyoi pra wudang a marang e mungkan ga hpe hkye la sai majaw, Hkristu e, nang hpe anhte nawku shakawn nga ga ai law. Nlung hta tawk nna galaw ai lup ningnan hta, Yesu a moi mang hpe makoi da manu ai. Masum ya nhtoi hta shi bai hkrung rawt wa sai. Yesu e, nang si hkam ai hte bai hkrung rawt ai a marang e, anhte mung si ai ni kaw nna bai hkrung rawt nna, htani htana nang hte rau nga nga na matu, karum lajang ya rit law. Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi kaw hkungga shakawn nga u ga. Shawng pawt na hte maren ya mung htani htana shakawn kau nga nga u ga law. Anhte hpe matsan dum mi, Madu e. Anhte hpe matsan dum mi. Kamsham ai ni a wenyi ni gaw, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwipyaw hta ban sa nga mu ga law. Amen. Wudang magau e sap nna, nang hte rau hkrap ngu hkrap ngoi na, nye a myit masin naw ra. Hkristu gaw anhte a matu si ai du hkra madat mara nga ai. Gaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai. Rau sha akyu jawm hpyi ga. Wa Karai Kasang e, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa e si hkam nna, bai hkrung rawt ai hte, mungkan masha ni hpe hkye hkrang la sai. Shi a hkye hkrang la ai lam hpe anhte galoi mung hkan sa shatup lu na matu, karum chyeju jaw ya ai re. anhte a matu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Nye a hkum sawsi ai shaloi, lamu na ngwipyaw mungdan de, nye a wenyi hpe woi la. Amen. Wa sara byin 44 a myi mang yaw shada lam ni awng dang u ga matu, Madu a akyu hpyi ga. Sumsing lamu na anhte a Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga lu ga, na a mungdan du wa lu ga, lamu dang hta na myit dik nga ai hte maren, ga ntsa mung dik wa u ga, shaning shana anhte ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi, masha ni anhte hpe shadai mara anhte rakaw ya ai zawn, anhte a mara hpe mung rakaw ya mi. Hpung lawng nga ai hte anhte hpe n du shun ai sha, ginja lam hta na shaw la mi law. Amen. Ave Maria. Ave Maria, chyeju hte hpring nga ndai, nang hte Karai wa nga ai, mahkra hta nang a lu ndai, na a hkrung na Kasha Yesu mung a lu nga ai. Chyoi pra ai Maria, Karai a kanu, ya mung sara jan hta mung, anhte shut ai ni a matu akyu ra hpyi rit. Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi kaw hkungga shakawn nga u ga. Shawng nnan hte maren ya mung hte nang hkungga shakawn nga u ga law. Wa sara byin a shaman ai hpe hkam la ga. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi gaw nanhte yawng hpe shaman ya u ga. Amen. Sing nga ai lamu kasa. Ngai hpe sing nga ai lamu kasa e, nang gaw ngai hpe matsan dum chye ai Karai wa a hta sai. Ngai hpe myit hte ya rit, makawp maga la rit, hkawm hkawm sa na rit law. Amen. Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta. Amen. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.